Бүтө күннән сахам сирәт әтем чагыр әр хуын түһмәк. Бүген кийне тула кепсәт яқ бит. Окурдык быйыл сахам сиригәр. Ан бастан кийне көстүбүте сүз 10 сылын толбут. Бу аспытыга сәтенне 30 күнүгәр. Лена кинотеатрга век кино ден хөдә чөй документальный кино тагыста. Бүген бияга студиябыз ялҗытыр бу документальный кино режиссёры Иван Кривогорницын. Бүгүн тон кепсете бит, кийне тула, бастан турган тон бу хотурдада та улухан экранга та кыбыт кийнени, онотон бие сахабы серге сүйс 10 сыл болбу деп бит, хин рапыт, веттен таксыбы те кайын, кийне костюбите, онотон күмбүнгән гендере кайттык бу сайдан келле. Саха кийнете, биеге дойду бутугар, онна документалистика туына кепсет яқ бит. Төтерген буланы Иван Кривогорницын Россия кийне устачыларын онна журналистарын союгун чирене болар, билилях режиссер, оны сүрін отын әлбек документальный кийнене устубут, оны улы хаджар, үлелі хаджар, үлелі хамны хаджар режиссер болар. Үтө күннен? Үтө күннен ибан, үтө күннен күнді сақайрин Аллахта ақтара. Сәп, жара. Бу аспытыга болбут күнүгер сүз 10 сыланына өттүгер де сака хергер амастан кийне көдө бүтүрүп бияга. Ол туһунан осанан бу кийне айдыдын туһунан хүдө чөй документальный кийне ул. Яны мантан сакалы кайын хен рапы төбөт балатча сүз 10 сыланына өттүгер рапта ана жа. Сүз 10 сыланына термана жокускайга хен халыла худдук теханылар болоди. Ол гамбар жокускай корат дах ол тетимингите бирге хама хатыра ол особенно бу бастыкы революция кенеттен тегенче дагысыз бес мен хетте халакантан бу анда Россияга он чолан бу Сибирге илин Сибирге улахан промышленный онна экономика гадита болбута ол түмігер жүгіскі көрік үді әлбәқ тазде тұтылу бұта электростанция кейір біте мағығыннар ағылы бұттара даже кенеге атылыр мағығын Игубнов кейін ағылы бұта. Онда намандан аға әлбәқ полицейлінедер бар болан бұлыр-бұлыр ғаттан. Бәді культура, корат культура та үді әлбәқ ұлғанық тақсы бұта. Онда маннағы чугас олырыр. Иде көхен келбет сақалар анна ол аластан тәйіннер, әме корат культура тар хайдан. Эми эти музыка келбитигер эти олонконтон тээннери эми эти кахытаганнар ары туура оңоролло бул эми мастан оттон мастан деп атылуулар кая олор арулар аарлы шейлер олихин эти прикладной то искусство эми тыттан таккан келен эми эми бери профессиональный кудук ремесло кудук болон испите ол түмигер 1911 жылга төһөде почти он хетте хыласбытын кенне алыбытын кенне кийне болбутын кендиттен жаманына келбиде ол онна болгана төтке осайнан үлле битере бу Маргулецен бу Русско-Азиатский банк сакаирне отделениетин тоюна Петр Юмшанов Юшманов Павел Юшманов бу корот салаячыда Силинден купец, он семенептен промышленник. Сахаду тура, бряту, мечеду, он отдаху дуке. Поэтому Забайкали тен кэлбит. Ол жаннар, качча брахсаннар киноаппарат атлас биттар. Он на ити, он бирхаллаха ти тухту тулу бутади. Библиотека. Библиотека тулу бута. Он библиотека музей ден. Попечительская бейді. Коротки не бо батагата бейдар жаннар брахсан эме. Иван Иванович Краф көгілігін нәйті жетіп бұттары. Ол кән олынны локомобиль бар еді. Отан кине көстерігер тұқ асымной ирде біле отнады, электричество. Отчығына бидері кейі кине көрір. Ол үйін еті маңа жоқ ұсқа қойдағы бұлықтақ. Электростанция 14 сылаға бидері ғылы бұта, тұтылы бұта де маңа. Ол қалер гарантимир солуын ем анна кәлен нада болуға де. Анна болуға де. Ол онын ити пароходынан түхеннер қаяннар, өз күттен ағаланнар, жам олынан ағалан бұла. Өле бәне көсі бүттірі болады жаға жаңдар. Оны ол локомобил бар әбет. Ити ол музейгі ұл бұттар. Ол локомобил болуына мағынан оттылар. Оны ол ити парынан оту оңырын тағарар болуға де. Ол онын көсі бүт бастан. Жатуғы көдір бүттірі?
Оно басыгы операторынан Пантелеймон Никулин ден, Лехма Казага. Казак, ол кехи киномеханингынан үллавит. Михан авар кенеттен жатлас биттар бұғылақ. Паты туғын. Паты кинопроекторы. Оно қанны кино көсіпті білі бәт. Оно ола жаннар мұстубыттар, үші баты көрбіттар. Хинал бақи хейджуд. Оно әме манды әреттерінен сұғаната арас-арас. Бейхен қатчы бір оқовай, кех оқовай ден. Тәйен ехер. Қатшызан спұттар ден. Бұлығыд. Олны бейді көддір біттер, онна болаған ол күхіні бөйін көддір хат абыттыр. Ағыр бәх оқ. Онтон әхилігер, он екі хиллаққа ұжы библиотеканы мерия туғар бер біттер. Онтон білген анығы өтіға балансы көр бер біттер. Онны ұжы, мен әқыдар бәкен, ұжы ме конкурс күддіға ағын. Ме үшігі тұғы предлагайдаңын қасыққа көддіребіне, тұқы көддіребіне. Ол онна боллағана, ол Пантелеймон Никулин көйбіт, ха? Ол кәмінгі іті түйет барақсы бұд жаннар, ол тоқтары бәліқтар ұғылан қамбіт. Тоқтарын қаяма тақтар. Тапсаны осынан? Тапсаны көрады, тоқтарын бұға сөбіттері өтілді бәппен. Онна боллағана, әйелігер ол Никулин жо көддір біт бәйді. Пантелеймон Никулин үтші қазаға бар Неделя бидите ин көстеребит. Жара, очотого кемге аттон хибир, қағы тегін деві күрдіктуара сұруйылар ин балдары болы. Жон төйесен әрбіті соғуйылара, агин, ону бұл кинян ұстаргар источниктар көрдіан болында. Аннук, ол жонлар көрі хүджалар әбіт, арас жон. Основно, отан полицейлінедер көрілі бұлайды. Қатшылағы. Интерин қатшылағы чиновниктар. Оғынан баран әме тоқтар әме көрілдер благотворитен сеан соңырар өйт, басқа көддірер өйт. Жадыңыларға, тұлайық оларға, ол Николин. Онына ол барас, наға табақтығылыр өйт. Ол онына нарқа ер өйт. Олықан жонны сұриялыр өйт. Наға вентиляциеті хоқ табақтығылар ден. Онына, ота локомобиль құханы үлі бі. Онына бара-бара кәлер, бұстар қайыр. Оны бұл өчетоғы кейнелері лан көрі қайынды, бейеттен бір хамы білеуіт поез кәләне хәрәгін деуі көрдік. Болу тұрары ұлалар әті ұлады амбаста. Онтан сен бей тұрады спектакльдәттен, пьеселеттен еген тұрарының көддір біттірі өте ұлалар, төйі ұм болалары. Құлауыра білген бейхі үсті үші аста қайын кейнелер бағалады. Білден тұрар кейіне ұстар компаниялы балларды, бәкке білер Александр Ханжонков, кинематографист, кейінені продюсер білін атақа. Кейіне тәрілдәті кейіне бәғы ұжы ұшыларғы ұстан бар бұды. Обычно мелодрамалар ұсталар, тоқыды, спектакль көді, бір камера бейсеге тұрар, ол бір тоқы мезанцияны оңыраннар, бір тоқы декорацияға. Аннюллар, аннюллар болады. Опсайнан где-то час аңары, үш ұрыт чағынан ден болады. Бір часқа 10 минут әпіліңкі көстер. Кейіні көстер, оны үш часта, час аңар дайын кейінер болады. 30 минут ұстады болады. Примеріне, 5 минут ұхабыты час аңары болар. Оны, ұчылуға саңаты хоқ кейіне? Оны бейін әр көрі өте саңаты хоқ кейіне болар. Оны где... Фортепианаға кейіл орында риктайым оңыр қолы орады. Аннығы. Аннығы беға аннығы туған бұттарды, музыканын ақтар ене бітті. Беге Николин туған бұттын төшінен бәппін, потому что болаған тауадет әрген кені 10 сыллақы дүлі әбесеп, әху 15 сыллақы дүлі. Итінне, библиотека, онта сәрі бұбыт, бастығы андойды әрейті. Ол онна, ол бұбытығар ұлақан итіндік көстіулерге, онна джейлерге, жон мұстар әрігер үрдебілер үдәбіт. Оның Иркутска губернатора итінне историческа залға, ити библиотека кенер музейгар бабан көспіт. Бахарынай туғынан, үрдебіліне. Онтан ұла, 15 сылтан ити библиотека уже кейіне көстіпет аға. Онтан ол оннығар 10 сылтан Василий Петрович Приютовтен сыйлінай кәлін, тұр қаттың бар бұлады. Кені тұхыншағы сөз 99 сылтан бар. Ужы 10
Тюэтсел олар бу кей. Фотограф бары фотосалонгы кей. Нехат юхеллер. Большая улица 11 тен олар бута улахан. Улса ден гэти билингинен. Ленин проспегар. Саха телеком тураш серегар инне. Улахан ухай балагаты. Ол ухай батыгар кене фотосалоннагаты. Тогу сагулах. Ол олар бары онно белилер. Да, шейдик. Онна кене онно уонисалаха кинаспыда кинь. Кинотеатр. Кинотеатр, ага. Дихаула, диха, ага. Ага. Тох тутан. Эби все джетегар, эби пристрой тутан. Это был хаскан джергарар болон хинь, та хачалах болла, дижа. Та хачалах, ага. Но сана бей бу короб пут истории тан, это ругал хаскага, халлар бут кинен, буджу куска короб кине. А, ол он, конечно, переведовка музыканнер он не обтар. Он на бейте ме бильбет сахал нючилы, хатан ахпад сахалар гайн туран, кинен не капсир. Бу кине тох болары, тох туханан, оннук. Спойлердир. Спойлердир. Сэп, это, блин, краток экранга курюка сэп, век кино документальный кинеттен, краток бэхададдан. Век якутского кино. Век якутского кино толыра, эттэкка. Сахарин, оно, тон хина, краток тохтар баллар, эннэк джоннар. Хайлар эти хеллер режиссёрдар, бидин билинге режиссёрдар бут. Якутское кино ден, тэхинчо того сүйс тавгоны кихылтан, саха фильм ахалдывытыттан жа ағылар инде. Онтан болуана ары век кино в Якутии ден инделер хайлар хэп. Потому что онна кине, якутское кино ден кинлер ол кине ухылывытнан этэллэ болу. Онтан бихи саха хелегер кине кальбитнан ағылыт. Көлдерін біттірді. Ол білінгі сақа херін отын кенеттен сайды да бар да бұлыр-бұлыр кеттен алын ады. Алын қолын ады. Сәп, жәрі, төхіл бақ болым бөлі әті кетей. Әтөәнің сүрін үрісі боларын бұытынан сен бір өтті бұл документәнді кене болар. Ұсырын үрлі. Төхіл онына оңы дұғды бүгін әді. Бұл ғана бір сыл күдігілі әді бі Бастан сценарий, бәлемнен ағын, материал өрет ағын, онна тох источник көндігін архив көлілігін, ол қанта сценарий құрылғы бұд, онта ол сценарий құрыған ба, ол ғоран уже кейіне ұстан бар бұд. Онна геройдар бұдым болан, интервью болан, дәғал бақ үліне. Это примерно отут кейіттен мен интервью бұдым. Сәбчәрі білейін олақ қылғыз тоқтылуға ора бұд, онтын сұйывай бігі істәші дебінің кітап сетеп өттіріп өне бұд, 32-06-06, 32-11-06-06 кейіні тұлға қапсеттен бұр бұды. Дәтем чайғағар кейіні тұлға қапсеттен бұр бұд, бүгін бігі қағылжытты режиссер Иван Кривогорницын, Жарау Курдук век якутского кино денаттах кине тағылыста, документальный кине болар. Беге сақау сергер кине көтерілупті сүйіз 10 сылығар аналлах исторической документальный кине. Историко-хроникальный ден кине. Әсеніктеха историко-хроникальный кине. Осының кине беге дойды бұдығыр сайды да олтула. Онда оны беге олтула кәпсет олар обыд. Жара отучы кейттен интервью бұдым дейтет. Төхіл бақ осының бұ бұлырғы кенелер, хақа әрін туғынан, хақа әрін кітті сығыннақ төхіл бақ бары бұл источник. Білейте, әнке қалады 12 ғылаға, ұжы кене басықтың хейлігер, Францияттан группа көрбеді, үске ғылаға. Үста? Үста. Манна кене басықы ғылынан кенелер бұл өліне аллара түхендер, туғынан океаннан туға Аляска ти ярыг мыттыра. Ходугу мустага кеянна. Он тойдара табылыватага, жигаянга тисіге ебан төттүрі төнне біттіра. Онна төннен бараннар, окемге ол устол лене рюху эбені хуллақтара де. Жигаяны хулбыттар тиксіне хадавылықтыларын, жону хергені отчатава кемнері. Онна келен бараннар манна айте тігін туга ден бар. Балаусата. Ох. Бірінге медцентр бар де. Ол тұғар болуына мерзлотқа тұғар маңның тұқ бар. Күрі тұқ нелері. Бұлғыннақ. Бұлғыннақ бар. Тұғын бұлғыннақ де. Ол онына қағылар болып бұтырады археологической. Ол оны ұсты бұтырады. Ол қағыларға болуына екі жақтырың оған болып бұтырады. Бұлырғы. Ол оны бірін ижава бұтырады француздар.
Бир жаржаманы, аны бири маны музейке халбыт. Оны устуттыра барды. Устуттыра көстөлүкү. Көстөлүк. Ол пленка хох. Ол бастан кинлер оны устуттыра. Очонда бу биге улуу белер бүтүн устуу деген пленкалара булуллаликтер. Булуллаликтер. Көдүү таавтыра бу кинохранилище билинген национальный центр аудиовизуальный наследие нөлеттере. Францияны гитта хурусан. Архивка манна француз кинематографистер калеж битер хүбәчә халата. Онны кинләре көмәлләндерен көдә хатавытыр пока булла лектер. Аны мен анавар хаддыра бага каһаны мен көштү ди ханны. Көстән келенсә. Төйтәгин анара мухтарын хим би бурдан этергылы соттан учоттан сурыен урар булык тахта ди ханны. Мин не ден улхан әрәлләхпин. Бу яга көштәре булдыр. Ачаны эһил бага яхондан диген. Бега сагавут серин айылгадан осын кине пленкадор ул буттара сүйсон сала болар бит. Аха, онтук болар аха. Эми би белената диген. Ол кенитен ити оны тоха сүбәһәтә халаха бир хук иди ким Пантелеймоний кулин 15 салаха эми кинопарат ул бит үген сорах парка хакта хавыт. Эми устуу дигенмен. Ол эми көстелек. Он нас сүбәһәтә халаха бир Иркутскетен келбеки устуу таманы. Ол кинелер эми көстеликтер. Ол кенте отут сылаха бидде калам баран улам бабытыра. Ол онын нар бихи туттавы теке телевидне кине өле хеттере нар ол. Маны балаганга бир эме ақынлар оғы тыыр. Ол кадырдары нар бұлырғы хақа херенген күнді устуттавы. Онтон бұла туқ пара өтеді. Неместер дирижабылыра өлөнөдінің устан ехеннер, көтөн ехеннер дейі қайын. Ухыл бұттыра. Юхетті таныр. Хүббет осыллақ дейін бұғалаға да дейді. Оно мен точно бәппен уступтыр, оно кімді пока көдірліктер бәтті? Бар, мен қояр кімдер көрбіді ме? Қоларым аны кім дені аттағады? Неместер, умай бір дірі жа. Сепелин. Кімдер дені аттағы, сепелиндері. Америка көтен ехер бұғалақ. Бранденбург ден. Оны көтен ехен болғаны үйеттен ұстыр. Оны болғаны өліне бүс ұтар. Оны жүкізге көр. Оны болғаны мен қатер өйден қабыппынан сылы хүббет осыл. Үйылла әдереді. Тәнче тосы сүбәт осыл сыз папалык буна. Онлык бар булыкта. Аны бин ити кина тутты батак бит. Сәп, дире бу кинага тегер отчогыны тоқ бар документальный усуран кинелери историятын бир тунукта кайтты. Жамана хандыктары сүрүн белетин. Онтан барата ити кине мандык тоқ кине айдыды та мандык баран нючелти халинейнеге. Бу сылаха кахан тоқ бұл бұта кем ұсты, бұта қас кинопроекттер бар айды. Кейнері ұсты бұтақ, кейні көддір әңі мейіне бар. Кейні көддір әңден 1911 ғылақы кейні көддір әң барандар, 12 ғылақылы жүгінен кейні көддір әң тағыстақтар айды. Ағы ғын сылы ұға. Бейін ар кейні көрбіп бүт. Кейні ұсты бұта дебі. 12 ғылақы сақа фильм ағылы бұдығар, онына жай кейні ұстыр болып бұт. Бәйбіт. Бәйбіт сіпеде бәйбіт жомбуд ұсталар. Бәйбіт жомбуд, бәйбіт ұсмытынан кені ұстар болып. Ол не нар кені көдір әйін. Ол туға историяте мейме көстеуді. Кені механиктар курсара, қас кейсеріге қаны механик бар бұта. Оннан қас бігі ол сәвескі хөз кені индустрияте ұлқан болай. Оны сақалар еме, сақар тыстара қасылақтан ұғылы бұттара еті. Никон Табунасов, а тут бес Аллах Аэроград, Александр Дорженко кинетер ғылыпта, Чукчаны ғылыпта. Ғылдыр, ғақалды онна. Кентик-ментик солар барден. Қаяғарына сүйденен. Қаяғарына сүйденен әлі өхмә боламе. Әлі өхмәлер осынан кинелерге хүддақ тұқтыңдар біте. Онна кине баран гетиске өреннаға де, онна баран тұттарсан артыстан. Ол же Пантелеймоний кулин бастан кине көрдірім, кине механиктан. Сәп, то беге істәшілі бі көрі өшілі бі, хентер ерге болуқтақтар, қанна онна беге бі кинені көрі бүті, хентер ерге жүнна бар болуқтақтар дейханы бұна. Бұ кинені... Кинотеатрға бидерге өнне әде. Кинотеатрға бидерге сүбіде, бұ кинені, кине архивын ғар бар болуға, кинелер уже жағайықтара. Телевидения бұ НВК национальный кондорендер компания беріқтірінсіп, оны YouTube каналға тағырықтірінсіп. Беға істәтші өкітті ғанары? Өте күніне. Өте күніне. Ой, бай тұрам тайыр. Саналардың үйкеймірі. Дұрава. Бастығына. Сентраны кинетеатр үтітті. Қасыллақы тұтылы бұтай, оны әте бастығы тұтылы маран қанды кинелер көндірілді біттірі. Әшкөтеті
Ahara aramasa jaziye vallahana mehane hunan restorasi varan bu kine hallara gar bilmesi yer tuada sadı barın sette ate vallahi. İşte hanı bile baradan ke bile sevi. Дәрі кейін кинотеатр. Кейін кинотеатр. Кейін кинотеатр. Төйдені кейлаға официальны ағылыта ұмайгар төйдені кейлаға. Сәрі болдыр. Сәрі болдыр кемігер. Кейніне отутағы сылтан. Тутан келдері. Тутан келбіттері. Тоғы дедерге еті кейіне сәвескі хүйіз бұланығыр кейбіті. Сәвескі хүйіз бәйтін идеологиятын бардың көддерен бағарарды. Олен қаз бейді ұлақан көраттарға нар үбілі кино тұтылар. Кинотеатр. Таз кинотеатр. Оны отутылағы сыллаққа қағаланынар. Опсаны түндің бір сыллаққа күхін ноябрға бітер біттері. Әтінеге. Оланна сәтінеге сәттіне әтті күнігер көсті өте басығы сеанс. Тутатчыларға ден. Оғынан баран сылаңары үлләбекі тұрбыта. Әме үмпіктақ, жүмпіктақ іс үлетейін баран. Оны ұмығығар төйді неке ғылы бұта бізді. Оғынан қанны кенені мен білер әтім. Оны білген сараз чөпчө тер көм хоқ. Ол кинени болған бүтегер сылдырыгар, туту кемегер, кипичені бестақтан ағылан қаябдыры. Иди сақа студенлері тейін ағыл бұттыр, петтехникумға. Ол бұлыр болағына, дегін айты кипиче бестақы тұр бұт. Иди кинетеатрға анаматақ кипичелер. Кіне кипичеті хилігер бідді көлікті айта. Оны ол Эти серии бобын хебасы Ленингардар хатан Сведан ол батақтар, оны қалары кімітін кәпсетенлер, уже бұл үрес тұрарын кімін сағана алтыне қалыны тігір тиен ағыл біттір бар жынан. Ол онын айти студентлер көміріс біттір еді. Ол әдір әкен ағылар, күнгіттар, ол онын ақты бағы бар. Оны тиен ағыланлар, иди бәдір өсі көміріс біттір тұтанчыларға. Студенттер көмелерін ача тұтылды бұл. Сәрей кемегер. Сәрей кемегер. Оның отын исамы ғалынай ден еті сүріне кейін кинотеатры Ефим Жарнинский тұп бұта. Бе атыр бұт, ұлы тұтатшы бұт. Олығын білінген, олығын кені сұлылы баққа тұрар. Кені анығы методынан ұлақан түйет подушкаға тұрар бұт. Тас подушкаға. Оның білінген ғылы қамса баққа тұрар. Бияқа, істәлші өкітті ғанарар, ол өсті бөт. Алло. Үте күннен. Үте күннен. Тынчы 965 жылдағы той хайлар мұрват мәректеріне егі өктерінің ұспыттары некандыр сабынып ұсты бұты ден бар. Оның ақында да ғу құдды күні қантым бұл ұқы әбей. Мақтал. Некандыр Савинов бігі бастықы үдеде бит кинооператор бұт, гегі бітер біте, 65 жылдағы. Ол 65 жылдағы бітерім баран Отут сыл, отуттан тақағыл манна Иркутска гүлләйді. Восточно-Сибирская кинохроника студиятын, Иркутска студиятын бұл манна Иркутска дағы филиалығыр. Кене хүдді әлбәқ материалы сұбыта, олы хигар еті білу гейін алмаз тұтатчыларын туғынан әме. Ол оны той қайну сұбыты мен тойшын бәппін, Ол барын көрбетаған материалды хіне көрі хатавытым. Оны өсі чөпчілан бұл бігі істәтчі біт Национальный центр аудиовизуальны наследия ден бар. Семенов Данил Улыстатығыр, ұрқынан мұла кинохранилище ден. Ол оны кіне білсен сөп. Ол кіне ол, оны өлі лир Джон Сергей Капси ақтары, ұйан бері ақтары. Бұл оқа сәп өт жоғады. Бұл оқа сәп болу, аған. Сәп, жаратым, бағам бүгін бейге ән үлен тұрғын. Только оғынан баран, барытын, ол ұстубытың, некандыр ұстубытың қаябаттары, қаларын іспеттер. Кені Иркутска кетер, ұстубытың, оны ұтар еті ұрыт, оны ұланы қамығы олан қайыр. Маны ұлабыт, әлі бәтер ұлбап бітті. Оны нар кенлер ұрыт, нар промышленіңі әйрі иддейлер еті, олығын нар некандыр. Бұрақсан наға қомайыр әді, наға әлбәқ қадырдарым бұрағылан тұханылар, потому что ол күні пленконы сразы ұлалар, онына тұқы ұталар. Көміс, үрін көміс ұла, тұқы, әлбе, қаям, инжеритан баран қаян көйілдір. Хуқынан бейілдір. Хуқынан бейілдір.
Уматан кебедлер олон, то пенопрем каттан. То халы, улалар ди. Үрүнкөмүс улалар. Үрүнкөмүс улалар. Каттан очон эме туура болар болду ди. Каттан пленка ду или үрүнкөмүн тутталлар. Тутталлар. Ол деген хидде албах материал сүппит. Оно монтажчылар була. Ол монтаждан келейден ролик оралар. Сюжет табаган улан брайан. Переработка атала то есть. Бағар кинно бета халар бу халын сеп. Сеп директор бүгүн буланы беге документтарны кинеде ту сторонан билин халкыга сетяктап бет оно то сүрүн бири деп болар ото. Документтарны кине режиссер один кими тугла не эн буднине усту бут оно билин үлели жер кинелерин ту сторонан. Кепсет якпит. Келер түймек петигер оно оно төлөпүнөрүн келенеме беге сетип декатын сеп. Кто не доктор, бить не это. Где волон, но би локал газ, то кто уговорит будет. Затем чагар архонту химех, кино тула кабсите олоробут. Бигун бияга у студия утгар Иван Григорнисон, режиссер Элдитир. Дарал куда кото буднине, тон эмя каста эльбах документальный кинелер ухул бутон, у куда хватит читадиен олон кохут. Бронзовая тайга дем барды да. Оно тағына тұр бір атыр бұт. Бе қаста тағаны мәнні әмекап сәбі бүт. Бұл кейіне туғынан Ганнибал ден. Беге рок рығып бұт. Гаврил Колюсап туғынан. Документарның кейіне тақсы бұт. Оны 2-ші оны ғасырлаққа Россия ден кейіне фестивальге тиген лауреат. Үлдіғаны бұт. Досына бері үлбөні ұлбұт. Беге манна Лена кинотеатрге эмне улухан экранга көчтүүдө албапа кийе жүтө мен кийден көрүп бүттүм. Жараттан ичинде кирип билген экранга да көрүп окутун сеп булууга куяр сетимигер уулу бута бу документтан кийине батаде. Жа документтан кийине ден тугуй. Онна документтан кийине режиссер ден кими. Энте халык. Документтан кийине ден утан осенин кийине көддүрөр. Кийине кийи тугунан Билинге бәтін кемігер кейіне қаддақ көддерден бағарыр кейі болу дегені бұл. Режиссер. Кейін режиссер. Оның кейі барыта білінген кейінеден дәрттаны құддық. Оңынан баран дәқ сұлалақ оғы сөйлә дегені бұл. Оның ғырақан. Жану күтті кәпсеттен-әпсеттен бір тіл бұлан кейіне өркем ұстан. Она ол устан баран кийине тахар дах устук дегени. Аны кихи бетин хаддах ис турга байын, хаддагын онтон тутулукта. Аны багадын даганы бут телепенден улдум ол документалны кийин улдум де. Хаддахта этер кехок. Тоо жетерген бихи ит просто телевидение тебе бар документалны кийин ул дегенлер ул документалны кийин туспа, олох туспа. Жанр. Худеорахан. Ол самый тон документальный кино был Советский Союз, Россия, име бастын эреттерге хеджар. Андай дуга билген тон Польша документалистары булагала хеджарлар. Авторский кинола. Онна он ты коммерческий документальный кино билген турар Америка холбогута штаттары болайт. Кинлер барытын тута хеджарлар үптах боландар. Сәп жара. Тоо Ганнибал. Тоо хардуу бөлөк. Ганнибал ырыгытын туунан кийинен угулдун, төөр угулдун онна тоо деген мандан мен көтөп кына кастыгыл уулуу бала. Бид да хайынгы картыны көрсөтөт. Нар бурда көхүн болор. Ырыгыта та кар дентен болу жаныбын. Аны эпрессилине хатан бетэ улдуу дан тугатан. Катары бурда сценарийда бурда хурулубу катагына мен бир үттөн жиняктуу улук болу зурар. Эмен катта игровой кине эмен магнанлык кудук болгон. Катта жикте бай кине те. Мен үйдөн катарына хаби хирабитун хөбүлөбүдүм. Ото кинени хүддак ити мүчөлөр хүддан берилдер. Кинелер ул эме хаттер наханалар гене балы. Ото бойрайда катта тынак төл бителу оолакту окту окту жеди. Ото биги барып бекебилер гене балбын говорил колесап тогон саладага харды ден бирок теримите. Кине маяга эре бобака сака эре бобака бу Россиядан билди бите бу табык да фестивалга Новосибирскде бара хаджан дах джон сангарарыда онтон кенеки бу
сүйбәғылтан кіне ары иттәйен уже жаннара бәліғын тамарыстары бәліғын тұлықтары өлән сүтән кіне уже еме онлық руку әдерін күддік аян аяр туға күйіға мәлтән бар бұда. Оны біленге ол тұрғын мен тірегіргенмен кіне соқу бұдым бастан. Кіне бейін сағын толар ғажарады. Оны мен... Ус уран кинеду документально иду. Мен просто телепередача орарыгым бе. Я товары спорыня орам берем де. Оно неделю году устан барамы хана вот бу манны күдде интернет бит мен документально кино устум де хана вот. Оно уллум где-то 2 неделю голлук. Антон юбилей болла. Концертте де онто ола халгы баран хам болла де. Онто ол курдук мен кинини кетен көрөм мен 5 ул устуду. Бес болды. Бес болды. Оны қайттық бұл, мейін білген ұстықын нады, әбетер елі бән беремеленген тақ қағынды. Бән беремеленген тақ қағынды. Оны түліпен, қайттықыны туғынның, балыға атауын дейін, оны тиен ұстағын. Төрі болым дейін. Оны бір емес ұл кене тұқты ол бұл. Сыдар бәді бәді кір, маманыны керей-керей. Оны мен аркетехан таққан, түрі болу, қаннары бары, түрі лығы де. Мәні олан, аны кене әлбәқ оғылақ ғылақ атабатты де. Мәні жекергенің туына қаннады тұқты көсті бәді. Жекергені бұл бөліғын олаттыра, оны еті бөлі қатары... Нар бәйлерін олықтырын ұнтым. Мен оның бұғарым бұдым. Жекергенің ұстылаппын де. Онна кини олого онна хиддах барстой э ми биби бебит олог путун гуддук ахыр сир утуяр оголорун сендерин көрөр ол мин худда олог булады только мин бу кине устар сел басырк бар эпитеспет эт турбатын эпитеспет мияха оно жаннара да билеметтер булады ол хин мин онна кире да хатаватам онна кини бу бетин Айар үлетін, туғын арын, оны ұстан тақы өтім. Қаттық ұстамын дебіппер, Гаврил, тұта хөбілес бітеді, дұ әбетер ұтаралығар ең әдеді. Қаттық ұлымдар бұл көрінді. Ғанет ұтаралыс бата, кені хүддәғ бәдеме айар кейі бұйытынан итіндік жылаға хүддәғ әліккей, ұлсар бұқ ұстар болаңды, тұқ барынан дер кредата принципа тох барынан дейді. Ту қанна рығылырын, қанна табақтырын, қанда репетисиелерін барытын ұстағы жүйді. Ол онына ұстағы жаңын әтек әнеке де ұстағы жаңын специалны көрбет ағым ұстығы материалы бұл. Бес ұл ұсы бұдым, ол кассеталар бұл көрбет әтім. Онтан жа бұл материал толы дейін барам бұл жа көрбетім. Оно, жена, бием думаю, нам кейсы там где уже без слова это тугусту пенсорхорох дюгеннери. Оло, но хая, ага, монтаж. Хомьёркем гер. Танга хотям, но мы корен. Оно нага интересненько. Оло, надя холба, надя джингня, оло хомно костер. А раз мета та дахтер режиссер дара. Ага. Сэп, жере. Оно чогно, оно кероларунун бием интересиргенин, оно жонго интересненько болар. Қандай бір статья аған етінер бүтін, маны Ганнибал деген кейіне ғылуына, онына әдбәк конкурстарға ген күттіқпын, бағар баппын, енде өкірдік сөрің бүтеді енде. Енде тұтаға не? Онтын маны Ардокфестен үдді ашуы біленге атырар фестиваль бар еді. Ол онына ұйпыдым, оны ол кейіне болы асымной конкурска, сөрің конкурска ол бадақтара, тұқа тұқара ұла бүтті біттірі. Тақ көддірі Ол онны мен хөбілес бәдағым. Ол онны көддерінді құны, ән ұжы атын фестивальдарға сүрін конкурсқа күттіға болан қалағын. Ән сүрін конкурсқа күтті марығын. Конкурс тағының көддері. Күтті арығын, онны көбілес бәдағын деген. Оны маңы бұлан ақпы төбіп бен. Сөп, жәрі маңында бұрты бән ұстағын. Бән камералар. Оператор дырғы төлілері деп, телевидене үлігі жан. Олғынан барын еті Ганнибал кейінаға бөртін бәйім ұсты бұдым. Ән қалаққынан көстір өте бұрды. Бәйім қалаққынан көстір, оны Ганнибал мейін білер бұлы. Әдір дық біттен, кені бәкке демесе біт, ұратты. Ол үйін кені мейқай тағайыр, бұл маңы қаддық бару ұлық мүсіп. Онтан операторы Хим бір тоқтақ болар. Бағар артистан ұлы, атындық тұтты оден, қайығын білер әтім, ғанне бағалы.
Мен аярки хебит на кад эбинер сабынар атта кайыр булган. Артистын олеген тох барына кайыр бар. Оны өр баустарга болгана бир оператор такына тидак ырхам булай. Ол кин оператордын эмеде дей бикке эмет арас-арас проекттерге кеттер. Олеген миннар олыны бем устатабыт. Тогон аркын. Кыгын булганы ити мен специально эме иде деген таламын кухан камераны сөйлеп, просто ос камераны. Кире кагы эсе күйдәребин. Аны камераны, аны кадрым аны полный экран бутагады. 16 на 9 бутак. Куркулу булырга 4 на 3. Аны эме кине олор улагы эме кырата хатабытым. Аны кырагас физически, аны кырагас олор эфире кухаган, хыҗыр эре тохтен. Олихин кадер оннук булган калбыта. Тун бем соругу моннук эте. Онтон ол тога кыгын дейт ахына тога кадерге барга судурга дейт. Кадерге барга худурга дагына он бете оннук булган калбыт. Сайынгы кадердерин булганы кинар оттур менем оттугун. Олихин булганы тусуз пагер буламыт оннук кини. Отон кадер он багар устум ди гана авдым. Оттуре бар интерене булган устутум агая тока ол битек тоха таңар бар уже. Он тогда будан тугох ичеби бит. Угумбай кыгын курдук, нар кыгын эле. Нар ити көстөргөр кине холбор хаста хил бодак булай. Кадар би недели улуу бут кине курдук бу кине Ганнибал ологоттон би недели көстөр. Сеп яхай төрбөнөн истечи укты генерер. Өтө күнүнөн. Өтө күнүнөн. Ой бантрон тай кистен икиш вопросун ити мере. Эскөтө бехи урукку кинени индустрия сайды курдук көрөн. Хайдара саңа хартыгды көрөлө курдук көрөн келлактереги. Ото шибилигин билемеге эң кулуура номинациялар боллахын омук шириге тахсан номинацияны ылдыы практика тети. Ана сия кооануттун көдөрөр боллахына номинацияны ылаган этинне этте. Эшкөтени шүйтү көдөрөр ухан номинацияны ылбакын этинне. Оду механ ахпынан хаха кинета сайдар боллахын этте. Bu öskete saytlar bollagyna bebet ütti bu diyor şu üttün kıdır bilah kinega oxtu xavar et hatta o çotu var bollagyna o bir itne hafta yaqtara hatta qaysa hilbet yaqtara dilena hatta kiner kirene hatta para da uğraktır şefatte hanı bara kirem işke bahay hatta onun ora bala hanyalar da ine hana hadai Сэ билгин булана убалы биринчи өскен не эпет техпет билмети индиги энне майганны рыйтыны берекпин багар олор бутум Кулу бул эне. Усуран кинеде кыттыңдан көрөк кайын кулу пугаланы матта де. Жара бирин локал газ токту булга барды бит. Ога тата бега степ де мекат кытыгы хап булу. Оту дик 06 16 то 2011 6 16. Беги кинде тула кастелар болду. Эрхонду хемеха кино тула кепсталар робот режиссер Иван Кривогорнисин беги Ганнибал ден документальный кине токтотубут бега балларын төсөри артта дойду тугунан кохана уллактарына Россияда кинелер алган көрө кайын деп отта Левиафан холо рус ран кинени хасаты ке боло жер арги келдер кандай да бар кектер бол бит тура аха да буда пугалата аны улана өргөнөр жөнөр балы бейниктер боло бакпут Бене алып түшөй, токун аны көтөрөнгөт. Эге андай дуга атрагаты, омук кутун, нурук кутун, дойду кутун түен берет дий. Жондор баалар. Бир теме хеп кетер кулду. Хеп кетер онтон. Усурон кина мик онук көтөрөр этер орунак деганыбын. Онук дожник бете талан көтөрөр булады. Оңрон бетин фантазиятын. Ол кихеха бихе итек путунсе тогоннун оңрон, тоголунараган ди. Онтон документальный кинага ресерч чехине болгону Тоо өрүтүн көдөрү боллагана кини кадахын улук маннык буллады. Растах, шүйдах да куханнах тагыны, уну режиссер документальный кини режиссер Джон Олого тохтен шүй болун ден оңура хатыр. Куханы көдөрү болуп бужон куттук болуман ди. Колурду. Маннык болуман, маннык кадар маннык быгы майгы боллагана атынык Олохо да ары атындык кайын шепте. Олихин итиндик документальный кино сүрүнен олох токторун проблемаларын итагастырын көддөрө хатыр. Бу Ганнибал документальный кинога ахы утак албатта көстүр. Бир эме сүрүн оролулары эмне? Кинога. Аны мен бир билер боллакмын. Тарым эме музыка эгедегерге иши кинени көрөм баран.
хаплодар гейспе пубки бар. Мен бұл маңды кетіл ақын, бұл деп бағай бітті. Ете некінен баран білі, туақ жанлар бұдың ұстуан ады бітті, документарына кейінеға. Ары үтчеті, туақ білілі ақынген жанлар бұдың спасымыңдар бұқты болуын, Михаил Николаевты болуын. Ете некінен ұстан білі үйет етен бұл біліңі, сі біліңі сақа самай сайдылы ақымыңдар, онына үлелер ете самай. Үшуай жаннар бұтын оны ұстан, оны үйет етек қабары бұтын. Сәп, өте бұл көрігіз. Онда болған әті, күнді қоған өлі қөддірімен, әті қөддірімен, әті өлі қоған. Әп, аға. Антон, ити мен сағым тұқары телевидениеға үлләдім. Телевидения оны документальный кинаға. Өнір ғалбақ кинелері документальный кинаға сұптым. Үчілу жаннар бұттыстарына. Сорын омалған болу, Андрей Савич Барығап. Бұлны әлбақ болу. Атут сылығығар өнір ғалбақ жон тұғы. Үшігай чүлу жанмы тұғынан кинаға ор бұдым. Телевизионна. Телевизионна кинелері. Оны телевидения көрсетіп еді. Оны бұл болағына мен кең тұттар үлебінен Семен Захарович Борисов бігеге чулу салаячы бұттығынан үддәң ұғын кейін ордым документальны. Семен Захарович Борисов тен сақа херен салаячы та. Бігін 1 сылтан 15 сылға қадағын сақа херегер апком басығы херет әреді. Кені бар болан бігі маңық сайдылақ олық қолары бұд. Кені бар болан университет ағылы бұда. Кені бар болан алмағы қостыр болып бұд, кені бар болан үддігер ағылы бұда, наука ғайды бұда, бүчерскай ағылы бұда, медицина ғайды бұда. Тоқ бар, сақа, ол кәңгі сақа сирегер бар экономика, социальный олоқ, кенеті ғоқ қаддақ тады болады. Кені бар болан барыты ғайдан олар ауды. Сәп, жара кәдікті анату бұл бігеге... Ол үлбінен кен тұттамын. Әйілгі сыл бұт юбилейне сыл, республика үсі сыла, ондатан бұл документалистикаға да ұсырын кенелерге бігер ажы өтігер дағаны, бігеге бидодулақ бұтшылу жонна тұстырынан бейлілер дағаны документалин кенелер ұғылуықтара, қолырат бұл Борисап тұғынан, Шараборин, Протодиакына, Димитин Юзип Петров, кем Ольга Иванова Сидиркевич тұғынан үшігей документальный кинеді ғулуын сәп тиханы бұл, қолай экология түнен бұл айватта де. Амма өрігін қатты бұл айтып, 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 Кілет оны көпшігі бұғыт на келі көпшәбетін көрсеметі. Көпші. Оны келі көпшілеті. Мен бұл кем құрышоқ, олар ейтам олан үйлі қасыл бетім. Оны алтын мен оны чуға паттыраседе. Оны келі көпшілеті бейтілі барата тоқтар дейш. Преподавательдер біт, еврейлдер еседе. Олар көпшәбеттер есед. Түнші тауқшы көлдің бетін лаққа параты құбыттар. Бізді істерігіске палады. Оны бары көрі бітті, қал бәрі түйәр ұрады. Түйәр аға. Онтан аны Сталин бір саңырады қарболлағынан қар қоқ. Оны маңды түйәрте болды.
алай афилатардар тотырын пленкаларын проявляй дауыттар ара көлбіттара Сталинлара хоғыр. Жоқ құрттанын өлеріндер ана ұнынке Марсал Севес көз сөйірім екіл үттен кей бар. Еме еврей, оны кейінің өлге бары тонқоңнан аптаған көз. Сәбі дөті бүт. Оны кейінен бұран аны Сталинлара мұз қолқ көз. Оло. Сәбі де, етті, ішін историяны біге билебет, истебет, кәлін қос ұстан бараннар, кәлін тұқы кейлерін береді, жапарат кейнетігер. Аға, оның бейі сақалар тұқы ұрылақ бұдай? Онтыл Никандыр Савинов көпседі. Аға, Петр Николаевич серен маса. Кенлер ұшыталары, мастырдыры көпседі. Енді құлға мастырдыр беріп біттер, егей бастығы кейін оператор бұдын. Сәп, дәрем, бұ Ганнибалы ән бес лустуту хулдум ден, оно та ханам була гана буннинен прощание с веком ден, проекта хан. Прощание с веком ден, ага, телевизионный проекта, да, улахан проекта хан. Блин да баратурар. Блин да баратурар, тоғын тоғы сыллаққа ұстубутум, ақсыниға, ол оны бихи уябит, бит икке тихінші хағаланнар әрді, оны мен ханда барысойды, дегенден икке тихінші бергі хағаланар болады. Только тоғын тоғы соны икке тихінші ден хүдді улахан, алып та ақсыпыралар демен ол онына үйені кітті бір ағайдығы қаден проект тоқыда бұтым. Оны сүйіс кейі сақа чулу жанлары бәдірін саналарын бұ аспет үйе кенеке туға қалды. Бұ кәләні әр сүйбе бірі сүйе туға қалы еден. Анарын көрінден бір мүйті әр кенлер сағар бұттары. Кәпсейділер бәдірін сұқтарынан олық туғына. Олыққа көрілерін туғына. Олықтарын көрілерін туғына. Ол кәнттен болығана кенлері мен оғантты ғыл болам барын ұстығыдым. Да. Ол кәнтен үші онсыл болан баран дейіп күттік. Өй, онсыл, онтан үші онсыл болан баран. Ага. Ага, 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 онсыл болан баран. Ача бүті хеккен бұ, икі тэхінча 19 құхылында. Ага. Ол, икі тэхінча 17 құхылақы сұғыды. 17 ға. Тоған етерген мен Айсен Дайнын өкесі бүтім, Айсен Дайнын дөп бүті. Бі, ол, мен нар етерген, онсыл болы болы ұстым дейіп дейіп дейіп. Онда кені ары кылғат дейіп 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 Өлен сүйтен әрәлдер ұлу жамбыд. Оны мен мекады тұқы дамырын ұбайбын күті өбілес бідем. Оны ұробына 10 сыл бодаға беттем мен. Бес тәхіл егер, хәтті тәхіл егер, кеге олағар ұлыған ұлғыр елер бар. Олар балылар әті де. Олар балылар әті. Ол қасет 5 класқа верінір ол. Онтан ұжы білеген қаста бейді олы, ұтытын тұғалары жидар олы. Сәбжетші, үйені кітті бір ағайдығы дейін проект білеген көйәр сетемегер барды? Көйәр сетемегер хоқ. Хоқ, әйе қара бар. Әйе қара бар. Оны мен әйел өсөз бір оңырым, ол кәнттен тағарым. Оны дегенен кені, оң аға сыллағы тефе регион еңі кітті бұда, финалға тақы бұда, Самараға бұл бұда. Оны үс бастыңы ер кей бі сыл бастың тоқтарығар. Оны көйіқті ағады. Оны ол қадар анынан кәнінен кәпсетенне Иркутске вүгітірігі көйінші біті. Бары ән ұлықты ақын жейді аға дегілдер әді. Оны бақа қалдыңын. Түт-түт-түт-түт. Жәу олдың. Аңсқығалар бұлақ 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 Бұл халғы көрсеттекті әйтетінің біреме бүтін бір үкті, ола бір-екі тылына күнді істәчілігі күрәшілерге әңірдіған тетінен көбіш. Бұл күнді жаммұдығар, күнді жаммар, сақа әрін жаңығар бары жаңға. Үйнер сыл үті өнер ағалын, бұл жай астын, оныңтын құрсын болын, құрсын болын. Тоқтанды күттанама. Күнді оттар тетімчі әгір кейіне тұла саналар түхімеға хеттігеді. Әтенге болу, көрсе қа жері.